Hello guys, si Baba nga pala ay bahog tae. Kay waya si Jay tae, nasigid pang kuya! Kuya! Oh my God. Umaga, wala ever in the sea. Ang umaga under the sea, I do never want to see. Mama, pupalaya, pupalaya. Wala akong pakialam. Pupalaya, pupalaya. This is my prank today. My girlfriend is today. Girlfriend is today. Girlfriend is today. The stone. Oh, what the fucking bitch? You gonna die in my brush with the fuck. GG. And okay. Tayo mag... Naman ang iPad ako ng kuwan, TV. Yara, what's that? Don't cheating, don't cheating. Lero ko. Ano ba? Ama na, ocho. Ate, ba't anak pa sana? Kanira, mula na. Ato pa, skulan? Ato skulahan. Di pa bilin pa bitaw sa dyan, no? Kay nga man. Kay nga man. Hi guys, I'm gonna show you my talent in my brother. Buang na ba si Bia? Lot. Try mo. Kabaya lagi ko. Kabaya ko mo, sheriff. Ano bukom? Ay, pag-yadagdag ka na bangka! Ay, sorry. Apakunda ka og gumaban ko. Banta ka. Ako may tag-ida sa kuya. Man to kuya. Ang atong kuan, tagaban. Alo, uy, matern gani nag blue. Dirino? Matern na ginag-blue si Ja. Matern na ginag-blue. Dire. Nambul ko do at yun, no? Ako na to. Yay! Pwede mo din. Nagsilo-silo ko iyak ko. Nasuko sila kaya hindi pa ko anugan. Tayo mag-ucho-ucho. Mana pakin bitch. Sila. Buang ka mo din mana mo din. Macing-pusilan ka. Ayay mo din. Oh my goodness. Kaya pala galit siya sa akin. Kaya pala manapakin bitch. Kulira ko ng murder. Let's back. Minarata ko! Ate Iban to. Ate Iban si Jai. Scam na to. Mag-scam ta kay kuan. Scam. How to scam. Mama, ocho. Ay, di sa bulol. Kanina lang. Upload. Free bubak. Add spirit. Add spirit. Script. Spirit ako. How I scam. Scam. Buang jud ni ba? Buang. Buang mani, buang.
Evade. To trip. Calm. Clear. Ay. Kayo mag-ocho-ocho. Ocho-ocho. Ocho-ocho. Ayo mag-ocho-ocho. Ocho-ocho. Ocho-ocho. Verify and log in. Yo mag-ocho-ocho. Oh, di ba kabayo ko? Awa. 8 utin. Uy, buang. Oh, di ko mahuyo ko. Oh, Utin. yo mag-ocho-ocho. Awa, try ko na ko. Last. Ayo mag-ocho-ocho. Ako. Buang na ba si Bia? Buang na ba si Bia? Di ba, guys? Buang si Bia pero libat. Ay, sa to? Ayos, guys. Guys, dili ko tinuod, guys. That's it. That's it my Tumboy si Bia. Oy. That is my Tumboy bike. man. Ang Tumboy nagsabi, man. bayot na, bayot. Tumboy yan. Tumboy man si Bia. Bayot na. Tumboy Baba, ka bayot si unta. Baba. Tilai. Tilai po na si Baba, guys. Tilai. Siya nga pala ay vlogger into the moon. Ang ingay. Mara ka buang. Ay, awa, please. Ya, pakang pecho pak. Try ako. Please. Please, ako. Sige na, sige. Si Pakyo. Ikaw na lang paglandan. Ay, baka nasa ko. Kapag ikaw, tulan, matuyulan. Kapag ikaw rabang mapatay no sa murder kay maban ka raba kadugayan kung si Jang tag-idyo sa kabander. Ano naman ko? Madam fucking bitch. Oy, to ay murder. Napakunta ka og gumamali og gumapatay ka. Gagi, nag-chill-chill pa. Pangkog karagi sa ato. Gagi, oh, ay. Madam fucking bitch. Muna. Bye-bye, guys. Love you. Fuck you. Buang na ba si Bia? Bagong-dagang. Inya sila ha. Ha, ayaw ha. Ha, ayaw ha. Ayaw ha. Inya guys. Inya guys. Guys, bait nga Ingay. pala si Baba. Tignan mo, guys. Diba? Bye. Ikaw man siguro Naglulo niya. si Baba. Naglulo Mali. si Uyab. Kasi naging anak-anak ka. Oh. Gino, bro? What the fucking bitch? Oh my God, that's my girlfriend. Oh, ew. Buy ko Robux kay na ko'y 10,100. What the fucking bitch? I'm Abit to na. ako'y 500 Robux. Okay, bye-bye. Ayaw! Si Bia kay murag buang! Bye-bye. Love you, my love. Buang.